Tshemba mukana hi yena mdlayi wa wena hikuva u tivela na tikhona ta wena hi yena wo sungula ku humesa xifuthi emahlweni ka vanhu a ku endla xifuthi tshemba xikwembu xi ri xoxo we xi nge ku xikeli hambi swiyimo swi ri njhani we xi nge ku landzuli lava nga pfala tindlela xikwembu xi ta pfula emahlweni ka valala xi ta teka tafula van'wani vanghana tindlela vo ku pfalela va ku endla bari loko vona va ku hlekela hikuva swi lavi ku ri wena humelela va lava ku livela wena tshama xaniseka nya vutomi bya wena u rhangisa xikwembu u tshemba ka wena u ku veka ka xikwembu munhu i munhu wa cinca wa dlaya u tele ku yiva ku fana na khamba Tsutsumela ka Jehova swi tlula ku tshemba munhu na ku tshembela ka ribye swi tlula ku tshemba munhu maha tshembele eka ti-sugar day loko ti mi nyika mali ti ku keep the change namuntlha so one wo sale na edzi va ku hi lavaya a va ku teka hi timovha u salele ku rila ku tshamele ku tisola evuton'wini bya wena va ku teke leswaku i promise hi vangani ku va ta fana wena na namuntlha a nga kona wa ku cata na wena vutomi i bila ri tshama kha ri jikajika hi masiku na minkarhi na swilo swa cincacinca leswi ndlaku namuntlha swi ta ku endla mundzuku hikwalaho ka vanghana so u vona xifuku tsako so u fambile ku lo tisalela ntsumbu u hundzuke mphefula so u boha matluku langutisa hosi yesu u xaviwe hi mali na vanghana nga va thembi hi vona vo judasi loko hi hlangana patwini vegodzila wa dlaya kasi lomu timbilwini va ri loyi wa chasi na tinghoma hi nge xavi hi to teka hi rhaya a nga ta fuma ku hi hlula n'wana wa xisiwana ni ri norho lowa wena lavo tala va wu tsakeli ku ri humelela vhele vona va swi naveli munhu n'wana n'wana emisaveni u na nala ku tele vo pretenda ku tlula lavo ku rhandza best friend na biliva ku ri enemy wa swi kota ku ku chela eswidziveni we swi tiva va ku lavi kwale tirhweni kambe xikwembu xa hi pfuna xa le tilweni xi tlhe xi nyika ematimba hi ya mahlweni u vona munhu u denja swo lava u xiyaxiya hi ku xavanyana movha ri lohosi ri nga dzina munhu ta ku xisa a tlhela a ku tshika hambi ntuto lowo wena xi nyamini wa ku tshika Tell